Da ni'n bwrw golwg sydyn rwan ar y rhan dwytha o Bencampwriaeth Cymru yn gweithio allan pwy sy'n mynd i fynd i'r rownd derfynol yn nes ymlaen. Y rownd gyn-derfynol ydy hon. Ar un mae Nicky Beynon, the power from the Gower, fel maen nhw'n galw, yn cael hwyl dda iawn arni yn 56 oed. Rhydian Evans ar ddau yn fab i'r hyfforddwr cneifio Dilwyn Evans. Neil Lawrence oedd ar dri wedi cael anaf a wedi gorfod tynnu allan ar ganol i berfformiad o. Elwyn Jones ar bedwar. Ar bump wedyn Elgan Jones wrth ei ochr o, y bois ifanc sydd yn cystadlu am y troeon cynta yn yr her yma. A wedyn yn y pen draw, yr hen stager unwaith eto, Alwyn Mancini o Lanuwchllyn ac ynta ar hyn o bryd ar y blaen. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i lawr y stodiad dwytha o'i seithfed oen rwan. Mae o wedi cael hwyl eithriadol arni, yn meddwl bod ynta yn siŵr o fod yn ganol i 50au erbyn hyn. Dwi'n dwi cofio fo yma ers blynyddoedd, rhywle tua 95, bobl fel fynta a Nicky Beynon yn dangos ôl yma yn y sioe fawr am y troeon cynta. Ac mae Nicky Beynon yn sicr wedi bod yn bencampwr Cymru 8 gwaith, a mae Mancini hefyd wedi bod o gwmpas yn un o'r personoliaethau mwyaf adnabyddus ym myd y cneifio. Golwg ar y ddau yma ar 1 a 2 fodd bynnag rwan, Nicky Beynon, Rhydian Evans, tra ar 5 mae Elgan Jones yn cnocio ar y drws. Tybed a gawn ni bencampwr newydd i Gymru eleni, a pwy bynnag fydd y pencampwr yna fydd o'n cymryd i aelodaeth fel un o garfan Cymru ar gyfer yr her fawr, y prawf yn erbyn Seland Newydd yn nes ymlaen. Nicky Beynon neu Alwyn Mancini sy'n mynd i orffen i wythfed oen cynta, tybed? Dwi'n meddwl mae Mancini sy'n mynd â hyn, â hi o ryw chydig bach trawiad am drawiad fodd bynnag. Yn y cyfamser mae Rhydian Evans wedi sleifio mewn efo'i nawfed oen. Dyma ni Nicky Beynon i mewn ag o rwan ar gyfer i nawfed oen. Mae'r nawfed oen allan ar draws y bwrdd rwan gan y rhan fwyaf o'r bechgyn yma, yn hen ac ifanc, ac mae, mae hyn yn dangos, a dwi wrth y modd gweld hyn a dweud y gwir, bod posib cneifio fel da chi'n mynd yn hŷn hefyd. Os da chi wedi dysgu'r grefft yn iawn, mae cof y cyhyrau yn caniatáu i chi i ddal ati hyd yr eitha, os da chi ddim yn cael trafferthion cefn fel gafodd Gareth Daniel y llynedd. Mae'r bechgyn yma yn arddangos eu sgiliau heb ddim problem o gwbl. Mancini fan'na prin yn torri chwys, tra bod Rhydian Evans yn fan hyn wastad wedi bod yn gneifio'r taclus, ynta dod o ardal Tal-y-bont yng Ngheredigion, yn cyflymu rwan i orffen y dwetha yna. Dyma ni ar chwech, Alwyn Mancini, nawfed oen, gynno fo, lawr ydi o, yn mynd i orffen gan Nicky Beynon. Maen nhw drawiad am drawiad, mae hon yn mynd i fod yn eithriadol. Mancini i mewn, Nicky Beynon i mewn, Rhydian Evans i mewn, Elgan Jones i mewn am ei ddegfed, Elwyn Jones i mewn am ei degfed, ond wyddoch chi be, does bosib bod hyn yn mynd i ddigwydd unwaith eto. Mi nath o'r un peth y llynedd Nicky Beynon, mi nath o ddangos a rhoi gwers i'r criw ifanc i gyd. Elgan, Rhydian Evans, sori, Elgan di frawd o Rhydian di hwn, yn cael hwyl ar ni fanna, ond y golwg sydyn arnon ni rwan, a'r Mancini ar ystodiau herion. O, mae'r cynnwrf yma'n hyn rwan, achos does 'na ddim byd rhwng y ddau hen foi ar un ac ar chwech. Alwyn Mancini yn agor yr ochr ddwytha 'na, ond wyddoch chi be, mae Nicky Beynon wedi sleifio i eto, tra bod ni'n canolbwyntio ar mwy Mancini, mae Elwyn Jones wedi gorffen yn y canol ni, a wel dyna chi unwaith eto, syndod, sly iawn Elwyn Jones wedi curo'r ddau hen stediar.